Dema xweş be. Rastî jî diyar em dixwazin bêtir weke kamereya ronahî îro te daxistiye nava kampa Newroz em dixwazin rewşa koçberan ji nêz ve nas bikin, daxwazan wa her wiha ji xwe havînin niha em di werzê havînî de nin germeke zêde tê li pêşiya me. Bi çi rengî li wê dekê xalên tenduristiyê kar û xebatê xwe dikin ji bo zarokan bi taybet ji ber ku yê herî nazik li ber vê germê xwe nagirin zarok in. Kerem bik diyar. Bela rast dem baş te re hemû temaşvanên Ronahî TV re. Ji xwe rasta gelê tişt anî ser ziman rastî ji te re çi bêjim û çi nebêjim, behsa çi bikim û behsa çi nekim rastî rewşekî gelekî zehmet li kampa Newroz ya ku dikeve bakurê bajarê Dêrikê de bi hezaran koçberên Serêkanî li vê kampê dimînin bi Bi çendê salan rastî heft-heşt sal in ji cih û warê xwe bi darê zorê hatine derxistin li ser ji aliyê evan hêzên bi ser hikûmeta demkî ya Şamê ve bi ser hikûmeta Tirkiyê ve ji cih û warê xwe koçber bûne ji wê rojê ve li vê kampa Newroz dimînin li bajarê Dêrikê. Rastî jî arz wek ku te jî niha te behsê kirî te kerem kirî dinya havîn e rastî jî û bê kehrebî û bê mazotî û bê hemû aliyê xizmetguzariyê û hemû aliyên sotemeniyê li ser vê kampê jî hatine qutkirin û nexasim piştî ku gelek em bêjin kampanyan xwe ji vê Kampê vekişandin wekû Save the Children ev kampanya ku kar û xebatê wê tenê yê zarokan e, haş zaroka dimîne. Ew ê munezemê jî ev derdora çend mehan e xwe ji vê kampê derxistiye, xwe kişandiye. Lewra rastî jî bandorekî neyînî li ser kampê hatiye Aras. Em niha li kampa Newroz in. Heger hevkarê me yê kameravan dîmen bide te Aras, bi hezaran malbatên Serêkaniyê, bi hezaran malbat ku ji 2019 ve bi darê zorê ji cih û warê xwe koçber bûne, ji wê rojê ve li vê kampê de dimînin. Rastî jî Aras niha heraret vidê pêlên heraretê 45 e niha li vê kampê û kehrebe jî beriya du rojan jî beriya ekranê Ronahî TV me behsê kir rewşa kehrebî jî li bajarê Dêrikê xirab e. Lewra yanî rastî kehreb gama ku qut dibe her kes pê yanî rewşekî neyînî jiyan dike. Lê nexasim î kampê bi dehan ewtir jiyan dikin ji ber ku di kampan de jiyan dikin. Rewşa kampê gelekî xirab e Aras ez ji te re çi bêjim û çi behsê nekim. Niha hew ku hevkarê me Mihemed jî bi li Hesekê tevlê bû behsa Em bêjin hazirtiyên koçberên serê kanî dike da ku vegerin li ser cih û warê xwe li gorî peymana 29 çile di navbera Qesedê û hikûmeta demkî a Şamê de ku yek ji bendê wî herî sereke ew e ku hemû koçberên serê kanî û Efrîn û Girê Spî vegerine li ser cih û warê xwe vegerekî bi ewle misoger bikin bê ku rastî ti eşkenceya werin bê ku rastî ti binpêkirinên der mirovî û der exlaqî ji aliyê va hêzên bi ser hikûmeta demkî a Şamê ve werin. A rast niha rastî hinek koçberê serê kanî bi me re amade ne berê zeget û keremkî vi derê me behsê kirin anî rewşa kampê xirab e rastî. Her alî di aliyê xizmetguzariyê ve aliyê kehrebê ve aliyê nan û avê ve yanî tu karî ji me re behsa rewşa kampê bike rewşa kampê çawa ye? Bisekî xwe bizevirîne berê xwe bide kampê. Bi rastî ke em qala rewşa kampê bikin heya êvarê em bêjin xilas nabin. Rewşa kampê gelkî zor û zehmetî ye bînin. Yanî sala me heftan e. Em gelkî zor û zehmetiyê dibînin. Yanî hûn xwe zanin dinya germ e û kampê kayê çi debarî bê. Bi rastî ki ana çiqas ez bêjim nikarim têkev nav elemê tê rewşa me bibînin bê çawa ne yanî. Zivistanê jî eynê tişt û havînê jî eynê tişt e. Tey bes bo sala hefta em gelkî zor û zehmetiyê em dikişînin. Em gelkî bi hêvî ne wek miletê Efrînê vegeriyan cî warê xwe em gelkî kêfxweş bûn. Me got qey em ê jî vegerin. Lê ez dibînim ka bela tiştek tune ye. Gorî dibêje em ê vegerin serê kanê em gelkî kêfxweş bin. Em ser Facebooka dînin ê serê kanê derketine dibê na em naxwazin bela kes neyê. Yanî me qebûl nakin em herin. Û tevî di vir de vê zor û zehmetiyê em dikişînin û eynê wext minezema jî hemû xwe kişandin. Yek minezeme li dora me nemayî. Gava kerebe qut dibe yanî saeta kerebe tê dîsa baş e. Saeta kerebe qut dibe bi carekê de yanî gelkî zehmetiyê em dikişînin. Ne minezeme man û ne me wet'ekî em dixwazin bes bila wet'ekî amin bê. Em vegerin malê xwe em minezema naxwazin yaxî. Em herin cî warê xwe. Ne em veger wetakî a min çêbû em herin û ne minezeme li vê de man. Kes haj koçberê serê kanî tune. Kes haj me tune. Bi carekê ji binî de jî demê wextê em nuh serê kaniyê derketine ve hebû sala hefta demê pêşî de hebkî minezame hebûn alkariya me dikirin misaedê me dikirin lê kesek nema her kesî xwe kişandin. Her kes çûn malê xwe esas em kêfxweş bûn miletê serê ê Efrînê çû e emelekî mezin ji me re çêbû me got em ê jî vegerin lê ka tu vegera me tune yî. Kes haj me tune yî. Rewşa kehrebê rewşa avê rewşa nan çawa ye? Bi carekê de nan ji me re tê em ji xwe re dikirin nanê komîna em tînin. Kerebe jî nana. Wek em bêjin îdara medeniye saetan xweş ke ava me demnê lê kehrebe bi carekê de. Kehrebe tune ye. Vê havînê yanî ger rewşa heraretê bilind e heraret niha 45 e hûn çawa jiyan dikin? Gelkî zor û zehmetî em dikişînin. Ka em ê çawa jiyan bikin? Hema bes kehrebe xwe dibê te yekî di hundir mixeyem de nabînî. Hundir qampê konê xwe de tu nabînî. Hemû derdikevin derve. Kî cesîka hebe xwe davên ber sîka. Niha ger hûn xêr û silametî çûn serê kaniyê. Cih û warê we heye, hewşa we heye niha. Ger hewşa we hatibe xirabkirin, ti soz ji we re hatine dayîn ku alîkarî gî we re bide we, alîkarî gî pêşkêş bike meselen. Ji ber ku gelek hewşê we, malê we ji aliyê ve erebên hawirde ve hatine talankirin. Ji aliyê ve hêzên bi ser hikûmetê ve hatine talankirin. Ger mala we çûbe hûn ê çi bikin wê demê? Alîkarî gî soz ji we re hatiye dayîn? Ê ne eynê tiştê vî tiştê ez dixwazim bêjim jî. Yanî ana vegerin malê xwe jî malê me hemû li erdê ne tiştek tune. Mane dîsa em dixwazin misaedekê me re bikin, alîkariyekê bikin ke em malê xwe hebkî çêkin. Em bizebitirî ke em karibin tê de rûnên. Yanî wextê malê me li erdê li vê de qampa li wê de em herin şarihê rûnê ka me çi fayde kir. Yanî bi carekê de bi carekê de yanî kes li me nane kes guh nade me û bi carekê de yanî wedaa me gelkî rewşa me gelkî xerab e. Baş e gelek spas gelek spas. Belê rast rastî jî ez ê bi derê jî peyamekî dî jî bigirim rewşa kampê bi daha zêdetir em nas bikin çi jiyan dikin hemdemî vê rewşa havîniya kele kelogerm û miletê ya derbas dibin ya dê dema we jî baş be yanî rewşa kampê kerem ke bi derê rewşa kampê çawa ne hûn çi dixwazin hêvî we çi ne? والله نحن بالمخيم صار لنا اليوم 7 سنوات بالمخيم هون يعني إذا نحكي عن الصيفية الحرارة اليوم 45 امبارح يمكن كانت 50 البارح عندنا اولاد مرضوا صار معهم اختلاج صار معهم يعني اول هن مرضانين واخر الشوب مرض اكثر البارح الكل طلع برا ما حدا سكن جوا الخيمه يعني بالصيف تنور بالشتويه ثلاجه براد عادي يعني بالشتويه توقف ثلج وبالصيف نفس الشيء يعني حالنا الصيف والشتوي نفس الحال المخيم وضعه تعبان يعني المخيم صار 6 سنوات وهالسنه على اساس في رجعه في رجعه في اندماج بدنا نرجع معلش اهالي عفرين رجعوا اللي منهم رجعوا اكثريتهم ندموا ما في بيوت ما في امان واحنا اهم شيء عندنا الامان يعني هلا لو بدنا نرجع نحن يعني يا ريت نرجع على اراضينا وعلى بيوتنا وعلى شيء اول شيء بيوت مهدمه انا بالنسبه لي هلا بالنسبه لي حاره كامله لي واهلي كلها مهدمه حوشنا ما في حتى بلوكه ما ضل فيه نرجع معلش نرجع بخيمه نحط خيمه نسكن بهالخيمه حتى يعني الا ما نزبط بس بدنا الامان اهم شيء هو الامان بدنا نكون رجعه امنه اول شيء الالغام تنشال آه، الامان مثل ما تقول يعني على الاشخاص اللي يروحون من هون يعني آه، من الطرف الثاني من الجهه الثانيه انه يكون امان ما يضل حدا فيه مثل الجماعه الاولين آه، بدنا نرجع على بيوتنا بس نرجع بدنا رجعه امنه ومنظمات ما في ما عاد في منظمات بنوب الخبز عم نشتري من الكومين غاز ما في عم نشعل نار عم نشعل نار بجنب الخيام صار اكثر من حريق بالمخيم حريقين اخر حريق بالمخيم آه ختيار مسن جاب شويه بطاطا وبيض بده يطبخهم حتى ياكلون السلق على المي حاطن بتنكه وشعل المخيم وصلت لقصر ديب النار طفائية ديريك حتى جت طفتها وعندنا كمان نفس الشيء من فتره كان راحت لقصر ديب النار تمام وفي عندنا نسوان حرقوا جوات الخيمه هلا عندنا وحده بالآ 9 وجهها تشوه وفي بنت وجهها تشوه لانه ما في غاز عم يستخدموا البنزين جوا الخيمه وعم ينحرقوا يعني اكثر من حريق صار عندنا بهالشهر هذا ثلاث اشخاص صار عندهم حاله حرق اثنين نسوان وولد طفل رضيع يعني كله بسبب شو منظمات ما في يا انه نرجع رجعه امنه على بيوتنا وعلى اهاليتنا وعلى اراضينا يامنونا هالرجعه يا انه ما في رجعه امنه نبغى هين حتى يجيبوا لنا منظمات تجي منظمات يجينا دعم ما عاد نقدر كهرباء ما في هسه على المي لو مو انه جايبين طاقه شمسيه الاداره والجماعه المسؤولين احنا ما لنا مي الحمد لله المي متوفره بخير الاداره المدنيه حاطين طاقه شمسيه بس تنقطع الكهرباء والله ناس عم تموت والله عم تموت في صار عم يصير جلطات عم يصير سحايات عم يصير كل شيء من وراء الحر و... اهلا وسهلا اهلا وسهلا Belê a rast rastî jî gelek dixwazin vi derê koçberê serê kanîne dixwazin bi rêya Ronahî TV peyamê xwe bînin ser ziman. Berê tu jî kerem ke vi derê yanî me behsê kir asanî raşî gelek tişt anî ser ziman rewşa kampê gelekî xirab e ji hemû aliye ve ew xwe tînê ser ziman hewce nake ji te re bî. Berêz dema te baş be yanî wek koçberê serê kaniyê heft sal e ji cih û warê xwe bi darê zorê wîn koçber bûne îro wîn hêviya vegerin li ser cih û warê xwe û vegerekî bi ewle misoger bikin bi kurtasî peyama we çi? Walla peyama me serekê spasiya we û qinata we dikin ji ber serêkanî va em têkevin sehara 80 de. Yani di van muxeyemana te de destpêkê wek digo yani munezemat hebekî hebûn alîkarî millet re dikirin. Biz niha ne munezemat mayî ne xizmet mayî tiştek li vê de nemayî. Û heta bajarê me jî yani dixwazin wek ehlê milletê Efrînê em jî vegerin warê xwe bajarê xwe. Bes em dibînin dîmena inu bajarê me jî hemû xera kirine. Û millet nitê de li wê de hero tehdîdata didin inu ev milletan qebûl nakin vegerin war û milkê xwe yanî. Nizam ya dawiya vê merselêka çi ye? Yani ana li vê dira hebekî îdara medenî xizmeta millet dike li vê de. İdara medenî tiştê destê wê tê xizmeta me millet dike. Bes ema wekî dinê munezemat wan. Tiştek nemayî li vê derê. Yani tu muqawemetê heyatê muxeyem de nemayî. Gelek spas. Ser serê min sağ ol. Belê a rast rastî jî me hewl dan peyama hinek gelên serê kaniyê ku ev heft sal e ji cihê warê xwe koçber bûne bi darê zorê li vê kampa Newroz dimîne. Gelek zehmetî jiyanê hene. Gelek tişt anî ser ziman. A rast ez ê vi derê peyama hevserokê kampa Newroz bigirim ew li ser va gilî û gazinên Koçbera çi dibijin? Hemwextî vê demê de ku hazirtî tê kirin da ku koçberê serê kanî ew ji wek koçberên Efrînê vegerê li ser cihê warê xwe vegerekî bewle misoger bikin birêz Kerem ke vi derê dema we baş be em we spas dikin ev derfet we dida me. Yanî hûn wek kampa Newroz çi hêvî yanî çi yanî gilî û gazinên koçberên serê kanî gelek in. Dibêje dinya havîn e, av ser me hatiye qutkirin, nan ser me hatiye qutkirin yanî hemû tişt kehreberî ne di vê demê de hemwextî ku hêvî ne vegerin Li ser cihê warê xwe. Wîn wek kampa Newroz, wîn çi plansaziya we çi ye ji bo koçberan da ku vegerin li ser cihê warê xwe? Em spas dikin destpêkê we em kirine mêvanê xwe ji bo we hemû temeşevanên we yên hêja. Bi rastî jî weke rêvebiriya kampa Newroz heta vê saetê em bêjin bi taybetî jî resmî wekî rêvebirî heta niha tiştek ji bo dibê ewdê bi erebî ama veger heta vê saetê tiştek tune ye. Tiştek tune ye. Berî niha jî belkî me him di axaftinê xwe de îsal sala ku bi ser me de hatî him ji zivistanê bi rastî jî pêlekî em bêjin berfê û ji zivistaneka bi rastî jî wek mesatekî bi ser Muxeyem Newroz de hat û niha jî wekî hûn dibîn wekî te kerem kirî gava dî mêvanê me jî anîne ziman bi rastî jî pêla germê ez bawer dikim niha nêzîkî pênciyê ye û dîsanê wek mêvanê me anî ziman yan jî wek te kerem kirî bi rastî jî îro çend roja kehrebê me nîne. Kehreba me girêdayî xeta endî were heta ne bajarê Dêrikê jî. Belkî bajarê Dêrikê hinekî normal bê ema rastî jî Newroz girêdayî xeta beravê ye wekî bajar wekî gundê endî were. Bi rastî jî wextê kehrebe nebê em yanî ez çawa bînme ziman wek rêvebirî bi rastî jî mesat e yanî vî rengî ez bînme ziman ji ber niha jî hêdî hêdî îdî milet Êrîşî heta em bêjin îdarê dike yan jî her deqa aîle mesela em bêjin wufûdê me yê ku heyîn, komînê me yên heyîn êdî serî li îdarê didin ji bo çareseriyê. Çareserî jî bi rastî jî em niha tişta em dibê em bê bila acil. Yanî bi rengekî acil bangê me ji bo hemû saziyên navnetewî hene û ê ku di ber de û hikûmeta em bêjin a demkî ya niha ku hazir vî miletê acil vegerêne cihê wê. Feqet wê çawa vegerê yanî? Ev miletê çawa vegerê berî di rojan jî me bi xwe li ser ekrana dîtin ku ew mecmûatên tekfîriyê heyîn di hundirê bajarê Serêkaniyê de bi sîlaha tehdîdan didin miletê me. Malek jî hege derkeve ji wê derê tevayên malê heta bi dîwarê wan xira dike. Ê bi rastî jî niha ji bo meseletên arîkariyê berî niha berîn yanî em dikarin bijin mesen heta berî sal û nîvekê du sal e. Hinek dehm ji aliyê munaz niha munazamet Muxeyem Newroz de bi rastî jî nemane. Çon hemû yanî çend cimîk mane ev ev cimî jî yanî ne dikarin ne hel bikin ne dikarin girê bidin. Yanî bi vî rengî bi rastî jî mesatê me gelekê. Niha êdî xort û heta keçên me yan jin zarokên me yê heyîn avên derdorê me heyî miletê me êdî çî qesta wan ava dike. Berî çend rojan bi ez bawer dikim li ser ekrana jî derket xortekî me 15 salî di ava Endîwerê de xeniqî canê xwe ji dest da yanî. Yanî êdî em gihane vî helê he. Yan jî heta niha zarok li vê derê ê piçûk rojane bi sedê zarokan serî li heyvan sor didin, Munezama Cimîya Mezopotamya didin, netîca ku dilê wan dibûre ji ber germê. Di binê konekî de yanî niha em di binê kona de jiyan dikin. Bi rastî jî ez nizanim yanî ez ê bi çi rengî bînime ziman wek rêvebirî meselen. Yanî mesele tê nane, mesele tê avê. Tenê av jî wek îdare me kariye meselen taqa şemsî em ji bo kom avê biemnin. Feqet em nikarin kehrebê bieminênin. Heta nan jî miletê me êdî nan bi perê xwe dikirê êdî. Yanî ew ew mistelzematê jiyanê ku di hundirê Muxeyem Newroz de bi rastî jî nemane. Em dixwazin vegerek çê bibe acil ama di bin îşrafa Umemê Mutehîde, di bin rêvebiriya ewlekariya me de, rêvebiriya esayîşê de ev milet vegerê cihê xwe. Feqet wê çawa vegerê heta vê saetê wek îdare bi rastî jî wek rêvebiriya Muxeyem Newroz tiştekî resmî ji bo me nîne. Spas dikim ji bo wê. Saet xweş. Belê Aras him me peyama gelên Serêkanî him peyama hevserokê kampê li viderê me peyama wa jî girt çi dibêjin hemdemî vê rewşa havînê rastî jî Aras niha ez li ber tavê me axî yekser tav li ser serê me herat wek ku niha jî kerem kirî ji 45 heta 50 niha li vê kampê dewere rastî jî Aras yek çaw yek ji kona de jiyan dikev 70 salan e nexasim îsal weke gotî pêlên heratê gelekî bilind bûne çawa bê kehrebî û bê nanî û bê avê di bin kona de wî jiyan bike yanî mirov nizane çi bîne ser ziman û ez çiqas. Çiqa behsa gilî û gazinê koçberê serê kanî bikin ez nikarim heqê we bidim we, nikarim mafê we bidim we. Belê diyar rastî jî vê rewşa pêlên pêlên heraretê peyama mêvanan gelekî watedar bû, peyama te jî watedar bû diyar. Belê rast kerem ke. Rastî jî peyama xelkên koçber giha. Him te koçber kirin mêvan him jî rêveberiya kampê gelekî spas ji bona kê te ji ber niha xwepêşandanek heye diba bi bawekî lezgên berê xwe bidêne gelekî spas nûçeganê me Diyar Hesam.